Dia dhaoibh a chairde agus fáilte romhaibh go dtí caint na hoíche anocht. Is mise an Dr Cathal Billings agus ba mhaith liom, thar ceann Lárionad de Bhaldraithe do Léann na Gaeilge agus Scoil na Gaeilge, an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis, UCD, fáilte a chur romhaibh go dtí seo an chaint dheireanach den tsraith Ó Chreach go Twitter i mbliana. Níl sé i gceist agam féin mórán a rá anseo dáiríre agus fágfaidh mé cúram na cathaoirleachta faoin Ollamh Regina Uí Chollatáin, ach díreach ba mhaith liom fógra praiticiúil an-ghairid a dhéanamh díreach maidir le ceisteanna i ndeireadh na cainte, go nglacfaidh muid le ceisteanna tríd an chat nó tríd an gcnaipe Questions agus Answers ag an mbun. Mar sin, is féidir leat an cheist a chló isteach ansin i rith na cainte nó i ndeireadh na cainte agus tiocfaidh muid chuige ansin. Mar sin, fágfaidh mé faoi Regina, cainteoir na hoíche anocht, a chur in bhur láthair. Go raibh maith agaibh. Go raibh maith agat Cathal agus cuirim fáilte romhaibh ar fad chuig an tsraith, chuig an léacht deireanach dáiríre den tsraith seo Ó Chreach go Twitter i mbliana ach nach fíon iontach atá againn don léacht deireanach agus fáilte á chur againn roimh an tOllamh Comhlach Ríona Nic Congail, comhghleacaí dár gcuid anois in Scoil na Gaeilge, an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloideas, agus tá lúcháir orm fáilte a chur roimh Ríona anocht chun an léacht seo a thabhairt agus clabhsúr a chur leis an tsraith Ó Chreach go Twitter i mbliana. Is comhghleacaí dár gcuid í, ar ndóigh, agus tá sí ag obair linn i Scoil na Gaeilge, an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloideas, ach bhí Ríona roimhe seo ina léachtóir lánaimseartha i gColáiste Phádraig. Bhí sí ina léachtóir lánaimseartha mar Ollamh Cúnta in Fiontar agus Scoil na Gaeilge in Ollscoil Chathair Átha Cliath agus chaith sí tréimhse díreach sular tháinig sí chugainn mar scoláire iardhochtúireachta Elevate le Marie Curie in the University of York i Sasana. So tá taithí mhaith aici ag obair linn in Éirinn agus ag obair thar lear. Ach anuas ar sin, sa bhliain 2018, bhronn an Chomhairle um Thaighde san Eoraip maoiniú ar luach breis agus €1 milliún ar Ríona le tabhairt faoi thionscnamh taighde idirdhisciplíneach dar teideal Youth Engagement in European Language Preservation, 1900-2020. Tionscnamh 5 bliana atá i gceist leis seo a mhairfidh go dtí 2024 agus is é seo an chéad tionscadal riamh a bhaineann leis an Ghaeilge ar bhronn an ERC maoiniú air. An t-aon tionscnamh sna daonnachtaí in Éirinn ar bronnadh maoiniú air in 2018 fosta. Agus tá muid an-bhródúil as an obair seo agus as an taighde seo atá ar bun ag Ríona agus ar ndóigh ag súil go mór le bheith ag obair léi agus i gcomhpháirt léi sa tionscnamh taighde seo agus tá muid ar bís go háirithe faoin obair éachtach atá á cur i gcrích aici i gcomhthéacs na gcoláistí samhraidh agus a leithéid agus muid ag súil leis na torthaí seo a fheiceáil le gur féidir linn ar fad tairbhe a bhaint as an taighde luachmhar seo. Tá neart foilseachán, an iomarca le tagairt a dhéanamh daofa anseo ag Ríona, ach luafaidh mé an monagraf ar Úna Ní Fhaircheallaigh agus an fhís Útóipeach Ghaelach a chuir sí i gcló a bhain Duais Leabhar Taighde na Bliana Fhoras na Gaeilge in 2011 agus Duais an Oireachtais don Phrós in 2010. Tá cúpla leabhar curtha in eagar aici, ina measc Historical Perspectives on Parenthood and Childhood in Ireland, An Seabhac, Jimí Mháire Thaidhg, eagrán caighdeánach neamhghiorraithe, Litríocht na Gaeilge ar fud an Domhain, Imleabhar 1 agus 2, agus níos mó, tá liosta le háireamh anseo. Anuas air sin, ar ndóigh, tá leabhar do pháistí foilsithe aici, Saol an Mhadra Bháin, ag LeabhairCOMHAR in 2011 agus ar an ngearrliosta do Ghradam Reics Carló agus Leabhar na Bliana do Litríocht do Pháistí in 2012. D'fhoilsigh sí fosta an leabhar Órga in 2006 agus An Túr Solais agus cúpla athchló déanta air sin. D'fhéadfainn dhul ar aghaidh anseo, tá liosta le háireamh ag Ríona Nic Congail, ní chreidfeá go bhfuil sí chomh hóg agus atá agus scoláire den scoth os ár gcomhair anocht agus duaiseanna agus gradaim bainte amach ag Ríona fosta. Is mór an phléisiúr agus is mór an pribhléid é domhsa Ríona a chur in aithne daoibh anocht agus tá mé ag súil le léacht bhreá dar teideal An Óige agus an Athbheochan. Go raibh maith agat, Ríona. Go raibh míle maith a't, a Regina, agus ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Cathal agus le Bairbre chomh maith as an gcuireadh seo a thabhairt dom agus an deis seo a thabhairt dom mo chuid taighde a phlé. Is é Éire an teideal atá ar an bpictiúr atá os bhur gcomhair, pictiúr a tharraing Beatrice Alvary sa bhliain 1907. D'admhaigh Alvary go raibh fáthchiall ag baint leis an bpictiúr, óir Caitlín Ní Uallacháin a bhí le feiceáil ann. Tá an naíonán ina shuí in ucht Éireann agus tá a clóca ag feidhmiú mar fhráma timpeall ar an naíonán. Tá lámh an naíonáin sínte amach, tá sé ag breathnú roimhe, agus tá sé níos gile ná an chuid eile den phictiúr. Ardaíonn an pictiúr seo roinnt mhaith ceisteanna. Cén fáth a bhfuil súile Éireann faoi cheilt? Cén fáth a bhfuil corp nochta ag gobadh amach as bun an chlóca? Cén fáth a bhfuil smál dearg ar na coirp sin agus dath dearg ar an spéir agus ar an talamh? Cén fáth a bhfuil oiread sin triantán le feiceáil sa phictiúr? Tá súil agam go mbeidh cuid agaibh sásta bhur dtuairimí a roinnt liom ar ball. Ach pé míniú a bhaineann leis na ceisteanna seo, is cinnte gur léiriú é an pictiúr seo ar an spéis úr a chuir daoine fásta san óige, agus ar an tús áite a tugadh don óige go minic i rith ré na hAthbheochana. Léirigh Maud Gonne suim sa phictiúr seo. Ghlac sí fhéin le ról Caitlín Ní Uallacháin sa bhliain 1902 i ndráma a chum W.B. Yeats. Cheannaigh Gonne an pictiúr agus bhronn sí é ar Phádraig Mac Piarais lena chur ar taispeáint i Scoil Éanna. Bhí aithne ag Mac Piarais ar Beatrice Elvery cheana féin, óir chuir sí léaráidí ar fáil d'Íosagán agus Scéalta Eile. Bhí Mac Piarais an-tógtha leis an bpictiúr agus rinne sé athchló air in eagrán na Nollag de An Claidheamh Soluis sa bhliain 1907. An tseachtain sular foilsíodh eagrán na Nollag, phléigh Mac Piarais siombalachas an phictiúir in An Claidheamh Soluis, 'The picture is open to many interpretations', a scríobh sé. Agus é ag díriú ar na coirp nochta faoi chlóca Éireann, d'fhiafraigh sé den léitheoir arb iad sin 'her children of today, poor and spiritless'. Ní raibh sé féin cinnte, ach bhí sé lánchinnte den siombalachas a bhain leis an leanbh i lár an phictiúir, 'There is no mistaking the little child on her knee who stretches out his hand so fearlessly to the future. This is her hope, this is Éire Óg. Faoi thús an 20ú haois, ba nós ag lucht na hAthbheochana in Éirinn an t-aos óg a shamhlú mar foinse dóchais don chéad a bhí le teacht. Ba mhinic go foilsíodh íomhá den ghrian taobh thiar le hábhar don aos óg, taobh le hábhar don aos óg sna nuachtáin náisiúnaíocha, óir ba shiombail í an ghrian den dóchas agus den fhás. Uaireanta, bhí níos mó ná dóchas i gceist leis an ról a samhlaíodh leis an aos óg i dtodhchaí na hÉireann. Mar a scríobh eagarthóir an cholúin do pháistí in An Claidheamh Soluis in 1910, 'In the hands of the children of Éirinn lie Éire's salvation'. Níor bhain an cineál seo reitrice le An Claidheamh Soluis amháin. Chreid cuid mhaith de lucht na hAthbheochana go raibh slánú na tíre ag brath ar an aos óg. Ach má bhí slánú na tíre ag brath ar an aos óg, bhí dualgas ar na daoine fásta an t-aos óg a mhealladh i dtreo ghluaiseacht na hAthbheochana agus tumoideachas ar fáil dóibh in idé-eolaíocht an náisiúnachais chultúrtha. Níorbh aon chomhtharlú é gur tugadh aitheantas do thábhacht na ndaoine óga díreach nuair a bhí daoine fásta na tíre seo ag teacht ar an tuiscint go raibh an Ghaeilge ag fáil bháis. Óir thuig na daoine fásta go raibh todhchaí na teanga ag brath ar na daoine óga céanna, dream a chuirfeadh an teanga ar aghaidh go dtí an chéad ghlúin eile. Ach is léir ón obair atá déanta ag scoláirí Gaeilge le blianta beaga anuas go dtéann spéis na ndaoine fásta i leas na ndaoine óga i bhfad níos faide siar ná tréimhse na hAthbheochana. Tá taighde ríspéisiúil déanta ag Bróna Ní Chonaill ar an dlí leanbh-lárnach in Éirinn san 8ú haois. Tugann taighde Ní Chonaill an-léargas ar thréimhse iompar na mban, ar an altramas, gnásfheistis, cúrsaí smachta agus go leor eile. Tá Máirín Nic Eoin i ndiaidh dul i ngleic le filíocht ó na meánaoiseanna agus filíocht ó thréimhsí níos déanaí chun tuiscint a fháil ar an gcaidreamh idir tuismitheoirí agus a gcuid leanaí. Agus tá cuntas saibhir curtha ar fáil ag Deirdre Nic Mhathúna ar an gcaidreamh idir aithreacha agus a gcuid leanaí ag deireadh an ochtú haois déag agus ag tús an naoú haois déag. Agus tá cion fir déanta ag Pádraig Ó Héalaí chun léiriú a thabhairt ar chearta tórraimh na n-óg san aimsir chaite. 4 bliana ó shin, chuir Aisling Ní Dhonncha agus Máire Nic Eoin Aois na hÓige, Dialann Próis in eagar, saothar a thugann blaiseadh ar chuntais bheathaisnéise ar an óige ón 20ú haois. Cé go bhfuil go leor bearnaí le líonadh ó thaobh stair Ghaelach na hóige de, Tá an taighde ceannródaíoch atá déanta ag scoláirí ár linne féin ag tabhairt tuiscint nua dúinn ar shaoltaithí na bpáistí Gaeltachta agus ar an ngaol idir daoine fásta agus páistí san am atá thart. Tá súil agam go gcuirfidh an chaint seo leis an taighde atá déanta ag scoláirí eile cheana féin, scoláirí léann na hóige chomh maith le scoláirí léann na hathbheochana. Tá an chaint seo bunaithe ar leabhar atá scríofa agam agus tá an foilsitheoir nua, Cló nó Cló Léann na Gaeilge, leis an leabhar seo a fhoilsiú roimh i bhfad. Tá clár an leabhair le feiceáil anseo. Agus sa chaint seo díreoidh mé ar ghnéithe ar leith de chultúr Gaelach na n-óg i rith thréimhse na hAthbheochana ar mhaithe le tuiscint leathan a thabhairt daoibh ar a raibh i gceist leis. Díreoidh mé ar chultúr clóite na n-óg, ar thionchar Shasana agus an trasnáisiúnachais ó thaobh chultúr Ghaelach na n-óg de. Déanfaidh mé cur síos ar an litríocht Ghaeilge do pháistí a foilsíodh ag an tráth sin, pléifidh mé caint na gcainteoirí dúchais agus críochnóidh mé le cian an lae a scríobh scata cailíní scoile i gCiarraí, a chuir fasach ar bun do chian an lae agus do bheatháisnéisí an Bhlascaoid Mhóir. Ar ndóigh, is annamh a bhíonn peirspictíocht na ndaoine óga ar fáil, go háirithe ós ag trácht ar chainteoirí óga Gaeilge atá muid, i dtréimhse nuair nach raibh scríobh na Gaeilge ag a bhformhór. Is i rith thréimhse na hAthbheochana, so abair na 1880idí go dtí thart ar 1920, a tháinig coincheap nua-aimseartha na hóige chun tosaigh, chomh maith le cultúr ar leith don óige. Tugadh 'the century of the child' ar an bhfichiú haois, téarma a chum an scríbhneoir Sualannach Ellen Key nuair a d'fhoilsigh sí leabhar den teideal céanna sa bhliain 1900. Go bunúsach, tháinig athrú suntasach ar an siombalachas a bhain le páistí agus ar shaoltaithí na bpáistí féin in Éirinn agus in iarthar an domhain sa tréimhse sin. Is dóigh liom gurb í tréimhse na hAthbheochana an tréimhse is spéisiúla ó thaobh na hóige de, agus eascraíonn cuid mhaith de na comharthaí sóirt a shamhlaíonn muid leis an óige inniu ón tréimhse sin. Mar shampla, an deighilt inscne idir éadaí bándearga agus éadaí gorma nó an t-amhrán 'Lá Breithe Sona Duit'. Ní raibh aon bhrú ar thuismitheoirí a chinntiú go mbeadh a bpáistí sona i gcónaí go dtí an chéad leath den fhichiú haois. Faoin mbliain 1916 bhí beagnach 40% de dhaonra na hÉireann faoi bhun 20 bliain d'aois. Mar ábhar comparáide, sa bhliain 2016 bhí beagnach 28% de mhuintir Phoblacht na hÉireann faoi bhun 20 bliain d'aois, figiúr atá ard go leor i gcomparáid le tíortha eile san Eoraip. Agus beagnach 40% de dhaonra na hÉireann faoi bhun 20 bliain d'aois sa bhliain 1916, nach aisteach an rud an oiread leabhar scolártha a bhaineann le daoine fásta na hAthbheochana agus a laghad leabhar a bhaineann leis an óige. Níl ach 3 leabhar staire a théann i ngleic leis an óige féin i rith thréimhse na hAthbheochana. Leabhar Elaine Sisson ar Phádraig Mac Piarais agus Scoil Éanna, Children of the Rising, sé sin mór leabhar mór-éilimh ó pheann Joe Duffy, agus leabhar nua-scríofa ag an staraí Marnie Hay faoin gCumann Na Fianna, leagan náisiúnaíoch de na Gasóga nó Boy Scouts mar is fearr aithne orthu. Tá an-tábhacht ag baint leis na leabhair seo, ach i gcás Scoil Éanna, mar shampla, bhí 130 buachaill ag freastal ar an scoil nuair a bhí sí i mbarr a réime, agus ní féidir a mhaíomh gurbh ionann eispéireas na mbuachaillí sin agus eispéireas na gcainteoirí óga Gaeilge go ginearálta sa tréimhse sin. Thuig Mac Piarais go bhféadfadh tionchar a bheith aige ar bhuachaillí i Scoil Éanna í féin agus trí leathanaigh An Claíomh Solais chomh maith. Faoin am sin bhí an-rath ar chultúr clóite na n-óg sna nuachtáin in Éirinn, i dtíortha Eorpacha eile agus i Meiriceá Thuaidh. Tuigeann muid ó thaighde Regina Uí Chollatáin go raibh méadú suntasach ag teacht ar an gcultúr clóite, go háirithe na nuachtáin, i dtréimhse na hAthbheochana. Dhírigh an cultúr clóite ar dhaoine óga chomh maith le daoine fásta. B'iad na daoine óga ag fás aníos sna 1880idí agus an chéad ghlúin de pháistí Éireannacha a raibh tionchar ag cultúr an tomhaltachais orthu. Bhí nuachtáin agus irisí Sasanacha do pháistí ar fáil go forleathan in Éirinn, ábhar a raibh tóir orthu toisc go raibh siad an-saor agus toisc go raibh cumas léitheoireachta Béarla na bpáistí ag dul i bhfeabhas mar gheall ar thionchar na scoileanna náisiúnta. Níorbh fhada gur thuig lucht an náisiúnachais gur chóir dóibh ábhar léitheoireachta Éireannach a chur ar fáil do pháistí. Ag an tús, dhírigh siad ar léitheoirí óga Béarla, ach de réir mar a lean an Athbheochan ar aghaidh cuireadh ábhar léitheoireachta do chainteoirí óga Gaeilge ar fáil freisin. Tá trácht déanta agam in áit eile ar an Irish Fireside Club, colún do pháistí sa nuachtán The Weekly Freeman, a raibh breis is 50,000 páiste páirteach ann ag barr a réime sna 1890idí, páistí a d'imir ar imirce, a d'imigh ar imirce ina measc. D'eagraigh an cumann clóite seo comórtais a bhain leis an nGaeilge, agus is ar an gcaoi sin a thosaigh go leor daoine óga ó chúlra Béarla ag cur suim sa Ghaeilge. Ghlac roinnt cainteoirí óga dúchais páirt sna comórtais freisin. Ba ionann smaointeachas an chumainn seo agus smaointeachas Chonradh na Gaeilge, agus faoin mbliain 1900 bhí baill den Irish Fireside Club tar éis bogadh ar aghaidh go dtí an Conradh. Bhí Pádraig Mac Piarais, Úna Ní Fhaircheallaigh, Seoirse Ó Murnáin, Henry Ó Muiríosa, Éamon de Valera, Tomás Ó Concheanainn, Máire Ní Chillín, Liam Ó Maolruanaidh agus go leor eile ina measc. D'fhoilsigh an dream seo litreacha, cuntais agus aistí i gcolúin an Irish Fireside Club thar roinnt blianta, agus tá muid in ann éabhlóid a gcuid smaointeachais a leanúint agus iad ag fás aníos. Is annamh agus is iontach é seo, ní minic a fhaigheann muid léargas ar fhorbairt intleachtúil na ndaoine óga san am atá thart. Bheartaigh nuachtáin náisiúnta agus áitiúla eile colúin do pháistí a chur ar bun ar an múnla céanna leis an Irish Fireside Club. Sa bhliain 1907, mar shampla, chuir Pádraig Mac Piarais tús le colún Gaeilge do pháistí in An Claíomh Solais. B'é seo an chéad cholún dírithe ar an óige a bhain leis an nGaeilge go príomha, ach ní dhearna sé aon róchúram den cholún céanna. Cuireadh tús agus deireadh le leaganacha difriúla den cholún thar roinnt blianta, agus ní raibh mórán idirghníomhaíochta i gceist leo. Mar sin féin, tá fianaise gur chuir tá fianaise ann gur chuir roinnt páistí suim sna colúin seo, cuir i gcás Mícheál Mac Liammóir, a bhí ina bhall óg de Chonradh na Gaeilge i Londain, agus an scríbhneoir aitheanta Béarla Kate O'Brien. Bhí tábhacht ar leith ag baint leis an gcolún do pháistí sa Catholic Bulletin freisin ó thaobh na Gaeilge de. Foilseachán náisiúnta a bhí sa Catholic Bulletin a chuir tús le colún dátheangach do pháistí sa bhliain 1914 agus a ghríosaigh páistí le hábhar Gaeilge a chur ar fáil. Ghlac roinnt grúpaí scoile páirt sa cholún seo, faoi stiúir a gcuid múinteoirí, agus feiceann muid ón gcolún seo an dul chun cinn a bhí déanta ag an nGaeilge sa chóras dátheangach ón mbliain 1904 ar aghaidh. Scríobh cuid mhaith páistí litreacha chuig an Catholic Bulletin, go háirithe cailíní ó Scoil Bhaile an Fheirtéaraigh, Co. Chiarraí. Bhí Bríd Stack, cailín 12 bhliain d'aois, ina measc siúd, agus thug sí an-léiriú ar chultúr liteartha na gcainteoirí óga Gaeilge i Scoil Bhaile an Fheirtéaraigh. So, tá litir uaithi le feiceáil anseo. Ní raibh focal Béarla agam go ndeachas ar scoil, a dúirt sí, agus tá baint ag leanbhaí ár scoile le hÉire Óg sa Claíomh Solais cheana féin agus is iomaí duais faighte againn de bharr a gcuid Gaeilge. Fillfidh mé ar shaothar Bhríd Stack i gcomhthéacs na litríochta níos déanaí sa chaint seo. Ach feiceann muid ón litir thuas luaite go raibh cumas litearthachta i gcás cuid de na gcainteoirí óga dúchais ag feabhsú mar gheall ar an gcóras dátheangach sna scoileanna náisiúnta, córas ar cuireadh tús leis sa bhliain 1904. Feiceann muid go raibh cumhacht ceannaigh ag na páistí agus gurbh iad na páistí seachas daoine fásta an phobail sin a raibh ábhar léitheoireachta uathu. Is gá breathnú i dtreo Shasana agus i dtreo an trasnáisiúnachais chun tuiscint a fháil ar stair na hóige i gcomhthéacs na Gaeilge. Cé go raibh drochmheas ag baill den Chonradh ar Shasana mar gheall ar an gcaoi ar caitheadh le hÉirinn, ba léir go raibh tionchar tábhachtach ag imircigh Éireannacha i Londain ach go háirithe, ar chultúr na n-óg sa tír seo. Cuireadh tús leis an tionchar sin sa bhliain 1881 nuair a cuireadh an Junior Irish Literary Club of Southwark ar bun i Londain. Chuir an cumann seo an Ghaeilge chun cinn i measc na mball óg, mar aon le gnéithe eile de chuid an den náisiúnachas cultúrtha. Bhí Proinsias Ó Fathaigh as Cinn Mhara gníomhach sa chumann seo, fear a chuir Craobh Londan de Chonradh na Gaeilge ar bun in 1896. Ag an am céanna, chuaigh roinnt seanbhall den Irish Fireside Club ar imirce go Londain agus chuidigh siadsan le himeachtaí na craoibhe. Chuir Craobh Londan tús le rannóg ar leith do dhaoine óga. D'eagraigh Craobh Londan ranganna seachtainiúla ar fud na cathrach, chomh maith le céilithe agus imeachtaí eile don óige. Faoin mbliain 1907 bhí breis is 450 páiste ag freastal ar ranganna Chraobh Londan. Bhain na múinteoirí triail as modhanna nua teagaisc agus scríobh siad téacsleabhair agus scéalta agus drámaí do na foghlaimeoirí óga Gaeilge. Bhí Liam P. Ó Riain ar thús cadhnaíochta, óir d'fhoilsigh sé cnuasach gearrscéalta dar teideal Síóga ag Obair, 1904. chomh maith le 2 dhráma dhátheangacha, Cuairt na Banríona agus An tOide as Tír na nÓg. Chuir Craobh Kensington an dá dhráma ar an stáitse agus bhí an-tóir ar dhrámaí Gaeilge i gCraobh Londan ag an tráth sin. Thar aon rud eile, chuir Craobh Londan tús leis an nós páistí a chur chuig na coláistí samhraidh sna Gaeltachtaí. Cuireadh an chéad cheann de na coláistí samhraidh ar bun i mBéal Átha an Ghaorthaidh sa bhliain 1904, ach is ag díriú ar dhaoine fásta a bhí sé. Sa bhliain 1908, chuir Craobh Londan tús le síntiúis sa nuachtán míosúil Inis Fáil don Children's Holiday Prize. I samhradh na bliana sin, thaistil scata páistí go dtí Coláiste na Rinne agus chaith siad coicís ann. An bhliain dár gcionn, cuireadh na páistí go Cloich Cheann Fhaola agus sa bhliain 1910 chuaigh siad go Tuar Mhic Éide. Is léir ó chuntais éagsúla go ndeachaigh bean amháin ó Chraobh Londan in éineacht leo chuile bhliain. Tuairiscíodh gur spreag an tsaoire seo na páistí go léir. The utmost interest was taken by the little ones in this competition. To many of them Ireland was a vague dreamland, to be talked of, but not to be seen, and the opportunity of actually going there seemed too much to hope for. D'éirigh le Craobh Londan go leor páistí a spreagadh, agus nuair a d'fhás na páistí aníos, lean cuid acu ar aghaidh le hábhar léitheoireachta Gaeilge a sholáthar don chéad ghlúin eile. Mar shampla, bhí baint ag Mícheál Mac Liammóir, Íde Blacam agus Eoin Ó Grádaigh le Craobh Londan nuair a bhí siad óg, agus scríobh siad go léir scéalta do pháistí agus iad ina ndaoine fásta. Bhí ról lárnach ag Craobh Londan ar threo agus ar fhás litríocht Ghaeilge na n-óg chomh maith. Ní haon ionadh gur chuir Craobh Londan spéis i litríocht na n-óg mar bhí Londain féin mar chroílár dhomhan na foilsitheoireachta sa tréimhse sin, tréimhse a dtugann scoláirí an Bhéarla Aois Órga Litríocht na nÓg uirthi, óir sa tréimhse sin a foilsíodh leithéidí Peter Pan in Kensington Gardens agus The Secret Garden i measc leabhair cháiliúla eile. Mhaígh Liam P. Ó Riain gur de thuras stocaireacht Chraobh Londan a fógraíodh comórtais ar litríocht na n-óg san Oireachtas. Spreag comórtais an Oireachtais roinnt scríbhneoirí le saothar a chumadh don óige, agus fir a bhí sna scríbhneoirí go léir do pháistí i rith na hAthbheochana, dála an scéil, scríobh na mná roinnt mhaith drámaí, mar a tharlaíonn sé. Sular glacadh le litríocht na n-óg san Oireachtas, ní raibh litríocht Ghaeilge ar bith ar fáil do pháistí. Sa bhliain 1897, tharraing Éilis Ní Mhaolagáin aird ar an easpa litríochta do pháistí in aiste cháiliúil a bhuaigh duais an Oireachtais na bliana sin. I mblianta luatha an 20ú haois, foilsíodh pictiúrleabhar amháin, roinnt gearrscéalta, roinnt aistriúchán ar fhabhalscéalta Aesop, scéalta leis na Deartháireacha Grimm agus mar sin de. Ach ag an tús, ní raibh aon chur chuige amháin ná fís ar leith ann maidir le forbairt litríocht Ghaeilge na n-óg. Cuir i gcás Íosagán agus Scéalta Eile, 1970, peann Phádraig Mhic Phiarais, an cnuasach scéalta is aitheanta ó thréimhse na hAthbheochana. Ní hionann scéalta Mhic Phiarais agus aon ábhar eile do pháistí ón tréimhse sin, agus tá débhríocht ag baint leis na scéalta céanna, ar ndóigh. Ba dheacair oibriú amach an raibh Mac Piarais ag díriú ar pháistí nó ar dhaoine fásta. Go deimhin, cuireann gearrscéalta Mhic Phiarais iachall orainn athmhachnamh a dhéanamh ar ár réamhchlaontaí maidir leis an gcatagóir 'litríocht na n-óg'. Bíodh sin mar atá, de réir a chéile tháinig seánra amháin chun tosaigh, scéalta faoi bhuachaillí ag teacht in inmhe nó ag dul in aois fir. Bhain an chéad scéal ó pheann Mhic Phiarais leis an seánra seo, mar atá, Poll an Phíobaire. Ag an tráth sin bhí an-rath ar schoolboy novels sa Bhéarla. Mar a deir an staraí Ciarán O'Neill, All schoolboy novels are essentially novels of youth, of childhood and of personal growth, providing authors with something of an ideological clean slate on which to forge a new national identity. Ní raibh na scéalta Gaeilge do bhuachaillí a foilsíodh i rith thréimhse na hAthbheochana chomh forbartha céanna le seánra na mbuachaillí scoile sa Bhéarla. Ach bhain na scéalta Gaeilge go léir le buachaillí a raibh athrú saoil de chineál éigin i ndán dóibh. Tá sé suntasach gur údair Ghaeltachta a chum na scéalta seo, ach amháin i gcás Mhic Phiarais, agus go mbaineann na scéalta seo go léir le buachaillí ag fás aníos sa Ghaeltacht. Ní ag trácht ar laochra móra ar nós Chú Chulainn ná Fhinn Mhic Cumhaill a bhí na húdair seo, ach ar ghnáthbhuachaillí. I measc na saothar seo bhí Iascaireacht Shéamais Bhig le Séamus Ó Craith, Faire Pháidí Mhóir le Séamus Ó Searcaigh, Jimí Mháire Thaidhg leis an Seabhac agus Maicín le Magnus nó Fionn Mac Cumhaill mar a tugadh air. Siad Maicín agus Jimín Mháire Thaidhg an dá shaothar is forbartha agus is spéisiúla den seánra seo. In Maicín, tugann Mac Cumhaill 2 léiriú an-éagsúil óna chéile ar óige Thír Chonaill, mar atá, dúshaothrú na bpáistí agus siamsaíocht na bpáistí. Gar do thús an leabhair, téann Maicín go dtí Aonach na Bealtaine ar an Srath Bán agus fostaíodh é ar an Lagán, cinniúint a bhí in ann do chuid mhaith páistí bochta as Tír Chonaill. Lean an cineál seo dúshaothraithe ar aghaidh go dtí na 1930idí nuair a chuir an rialtas deireadh leis. Os a choinne sin, agus Mac Cumhaill ag scríobh leabhar do pháistí, bhí sé ag cur leis an tuiscint gur chóir do pháistí a gcuid ama a chaitheamh ag léamh agus bheith ag cur lena gcuid oideachais in áit a bheith i mbun sclábhaíochta. Tá difríocht mhór idir Maicín agus Jimín Mháire Thaidhg, cé go bhfuil na príomhcharachtair ar comhaois, tá siad beirt 13 bliana d'aois, óir tá spraoi, dánacht agus greann ag baint le saol Jimín. D'fhoilsigh an Seabhac Jimín Mháire Thaidhg mar shraithscéal in An Lóchrann idir 1919 agus 1920, nuachtán maoithneach a raibh sé féin mar eagarthóir air. Sé seo an chéad leabhar do pháistí a léiríonn an teannas idir meon na bpáistí agus meon na ndaoine fásta, Jimín i gcoinne a mháthar agus an mháistir scoile sa leabhar seo. Tá anailís déanta agam ar an scéal seo sa réamhrá den eagrán nua a chuir mé in eagar cúpla bliain ó shin. Ní rachaidh mé isteach sa scéal anseo, ach is leor a rá gurbh é seo an chéad leabhar go an leabhar Gaeilge do pháistí ba rathúla san fhichiú haois, má shamhlaítear rath le líon na n-eagrán, le figiúirí díolacháin agus leis an gcaoi ar nascadh Jimín le gnéithe eile de chultúr na tíre. Tuigeann muid ó Maicín agus ó chuntais bheatháisnéiseacha ó aimsir na hAthbheochana go raibh drochshaol idir bhochtaineacht idir bhochtaineacht agus ocras i ndán do chuid mhaith de na cainteoirí óga Gaeilge in iarthar na tíre. Agus tuigeann muid nár bhain cultúr nua na n-óg leis leo in aon chor. Thuig lucht an Chonartha gurbh amhlaidh an scéal, ach i mblianta luatha an 20ú haois bhí siad an-tógtha leis an íomhá den Irish Speaking Child, téama a d'úsáid Mac Piarais thar éinne eile, agus thug siad tús áite don íomhá sin. Íomhá theibí, rómánsúil agus firinscneach a bhí san Irish Speaking Child. Consider the Irish Speaking Child, a scríobh Mac Piarais in An Claidheamh Soluis i 1907. He is the fairest thing that springs up from the soil of Ireland, more beautiful than any flower, more graceful than any wild creature of the fields or the woods, purer than any monk, wiser than or monk or nun, wiser than any seer. Chuir Mac Piarais an íomhá úd chun cinn sa chnuasach Aois Dhonn agus Scéalta Eile. Cé gur mhór an bhearna idir na carachtair óga a chruthaigh Mac Piarais agus fíorpháistí an iarthair, ghlac lucht an Chonartha go fonnmhar leis an íomhá shamhalta, agus mhair an íomhá sin ar feadh i bhfad i ndioscúrsa na hAthbheochana. Ach faoin mbliain 1913 cuireadh iachall ar phríomhbhaill an Chonartha aitheantas a thabhairt d'fhíorpháistí an iarthair agus don saol dearóil a chleacht na páistí sin. Ag tús mhí na Bealtaine 1913 thosaigh an Irish Independent, An Claidheamh Soluis agus The Financial Times ag foilsiú tuairiscí ar an ngalar tífeas a bhí ag scaipeadh i gceantar na n-oileán i gConamara, agus chuir an Irish Independent tús le ciste fóirithinte. I mí an Mheithimh 1913, chuaigh Ruairí Mac Easmainn ar cuairt go Conamara agus chonaic sé an fhulaingt agus an t-ocras i measc na n-óg. Bheartaigh sé airgead a bhailiú chun béile scoile laethúil a chur ar fáil do pháistí scoile ar an gCeathrú Rua. Fuarthas síntiúis ó William Cadbury, ball den teaghlach a raibh impireacht seacláide acu, agus ón diaspora Éireannach i Sasa, Ceanada agus san Airgintín. Ach faoi fhómhar na bliana sin thug an Connacht Tribune le fios that there is still a number of children deprived of the philanthropy of Sir Roger Casement and his friends owing to the fact that they are not sufficiently clad to attend the school. It is hoped that some charitable committee will be formed to provide clothing for the little ones and thus give them an opportunity of attending the school as well as partaking of a wholesome meal each day. Cé gur cuireadh maoiniú ar fáil, fadhb bhliantúil a bhí ann. Faoin mbliain 1917, agus bhí Mac Easmainn curtha chun báis an bhliain roimhe sin, scríobh Máiréad Nic Dhonncha, oide ó Scoil an Droma, Oileán Garúna, chuig An Claidheamh Soluis chun bia agus éadaí a lorg do na páistí bochta sa scoil. Bhí tuairim láidir ag Nic Dhonncha. Nach iomaí airgead caite le 20 bliain ag iarraidh Gaeilgeoirí a dhéanamh de pháistí nach raibh an Ghaeilge acu, agus an té nár thug Dia agus nádúr dó ach í, agus nach bhfaighidh an teanga uasal sin bás choíche ina cheann go dté trí sluaiste an bháis air féin. Nach cóir i láthair Dé agus Naomh Pádraig cabhrú lena chothú in onóir Dé agus na hÉireann. Bhí an ceart ag Nic Dhonncha go raibh níos mó airgid caite ag an gConradh ag iarraidh cainteoirí Gaeilge a dhéanamh de pháistí a raibh Béarla ó dhúchas acu ná ar na páistí bochta a raibh Gaeilge ón gcliabhán acu a bhí ag streachailt leo ó lá go lá. Bheartaigh Seán Mac Giollarnáth, eagarthóir An Claidheamh Soluis, tús a chur le ciste eile, ar tugadh Ciste na bPáistí air. Cé go ndeachaigh roinnt daoine i ngleic leis an ocras i gConamara gach uair a tháinig sé chun solais, b'iarrachtaí fánacha, gearrthréimhseacha iad i gcónaí. Níor tháinig feabhas ar chúrsaí go dtí an bhliain 1930 nuair a chuir an rialtas Acht na mBéile Scoile i bhfeidhm. Cuireadh an fhreagracht ar údaráis áitiúla chun béile a dháileadh i ngach ceantar Gaeltachta a bhí clúdaithe ag an Acht, agus faoin mbliain 1932 bhí béile laethúil ar fáil in 310 scoil náisiúnta. Anois, cé go mbíodh ocras ar chuid de na cainteoirí óga dúchais, níorbh amhlaidh an scéal i ngach cás. De bharr an chórais dhátheangaigh a chur i bhfeidhm in 1904, tháinig méadú ar líon na gcainteoirí óga dúchais a raibh léamh agus scríobh na Gaeilge acu, agus thosaigh cuid de na cainteoirí óga ag foilsiú ábhar Gaeilge i nuachtáin náisiúnta agus áitiúla. B'iad na cailíní ó Scoil Bhaile an Fheirtéaraigh, Co. Chiarraí, an dream ba ghníomhaí agus ba theanntásaí. Thosaigh na cailíní seo ag foilsiú listreacha agus aistí in An Claidheamh Soluis. Taobh istigh de chúpla bliain dhírigh siad a n-aird ar an Catholic Bulletin, agus ina dhiaidh sin d'fhoilsigh siad a gciana lae in An Lóchrann agus sa Catholic Bulletin. Is iad seo na chéad iarrachtaí chun cumhacht a thabhairt do chainteoirí óga dúchais na Gaeilge, ag ligean dóibh a dtuairimí a léiriú i bhfoirm phoiblí an nuachtáin. Tugann comhfhreagras na gcailíní seo an tuiscint is fearr agus is grinne atá ar fáil ar shaol na gcainteoirí óga dúchais i rith thréimhse na hAthbheochana. Tá léiriú eile ar fáil ar shaol na gcainteoirí óga in An Lóchrann a luaigh mé cheana i gcomhthéacs Jimín Mháire Thaidhg, nuachtán a raibh an Seabhac ina eagarthóir air. Idir na blianta 1916 agus 1918, d'fhoilsigh an Seabhac cín lae triúr cailíní scoile, a bhí thart ar 14 bliana d'aois, 15 bliana d'aois. Bríd Stack as Baile an Fheirtéaraigh, a luadh cheana, agus Bríd Ní Shíocháin agus Máire Ní Shé as Uíbh Ráthach. Bhain na cailíní seo leis an gcéad ghlúin de pháistí a d'fhoghlaim an Ghaeilge sna scoileanna náisiúnta, agus bhí siad ar comhaois le Muiris Ó Súilleabháin, mar shampla, an té a scríobh 20 Bliain ag Fás, beatháisnéis a bhain leis an tréimhse chéanna. Foilsíodh ciana lae na gcailíní i bhfoirm leabhair tamall tar éis dóibh bheith i gcló in An Lóchrann. Bhí ciana lae na gcailíní mar ábhar inspioráide don sraithscéal Jimín Mháire Thaidhg, ar cuireadh tús leis in An Lóchrann sa bhliain 1919, agus réamhtheachtaithe sheánra na dírbheatháisnéise a bhí iontu, seánra a raibh dlúthbhaint ag an Seabhac leis. Rinne na cailíní cur síos ar mhí amháin ina saol, ar chúrsaí cleamhnais, ar bhaint na móna, ar shaol na scoile, ach thar aon rud eile thug na cailíní léiriú ar an bpobal áitiúil. Mar léiriú ar seo, seo chugaibh alt gearr a scríobh Bríd Stack faoi chomhrá idir í féin agus comharsa léi. Tá an leabhar so ag cur síos ar an ndomhan mór, arsa mise, so seo an rud a dúirt Bríd, agus deir sé go bhfuil an domhan ar nós liathróide agus go bhfuil sé ag casadh timpeall i gcónaí cé nach mothaíonn muid é. Dhein sé, seana-Mhícheál, scairt gháire. Is minic a chuala, ar seisean, go mbíonn meascán mearaí ar an lucht léinn. Measann siad an dubh a chur ina gheal orainn, is dócha. Dá mbeadh an domhan ag casadh timpeall, is mó barrthuisle a bhainfí asainn, agus dá olcas iad mo sheanchnámha bochta, bheidís níos measa agam dá mb'fhíor an leabhar san. Bhí Stack 15 bliana d'aois faoin am sin agus ba monitress nó cúntóir teagaisc í i Scoil Chailíní Bhaile an Fheirtéaraigh, rud a léiríonn go raibh cumas acadúil inti. Luaigh sí imeachtaí idirnáisiúnta agus imeachtaí na agus impleachtaí na n-imeachtaí sin ar an bpobal áitiúil. Bhí easpa siúcra ann mar gheall ar an gCogadh Mór agus ba nós léi éirí go moch chuile mhaidin le cinnte go bhfaigheadh sí siúcra sula mbeadh sé uilig imithe. Cháin sí sprionlaitheacht shiopadóirí an Daingin agus iad ag tomhas na milseáin sular díoladh le páistí iad, toradh eile an Chogaidh Mhóir, dar léi. Tháinig críoch thobann leis an mbaint a bhí ag Bríd Stack leis an Lóchrann, críoch bhrónach seachas críoch ghreannmhar. In Aibreán na bliana 1919 d'fhoilsigh Mícheál Ó Guithín, sé sin mac Pheig Sayers, caoineadh a chum sé in ómós di. Luann Ó Guithín, a bhí 15 bliana d'aois ag an am, gur bhain bás Bhríd Stack leis an phlá chrua nimhe seo. Agus, ar ndóigh, bhí sé ag tagairt don fhliú Spáinneach agus rud a bhain le déagóirí go príomha, mar a thuigeann muid, fliú a scaip ar fud na hEorpa ag deireadh an Chogaidh Mhóir. Idir 1918 agus 1919, thóg suas le 800,000 Éireannach an phlá seo agus mharaigh sí breis is 20,000 Éireannach, Bríd Stack ina measc. Mar a tharla, lean Ó Guithín sampla Stack, óir scríobh sé a chín lae féin sa bhliain 1923, cé nach bhfuil fáil uirthi a thuilleadh. I ndiaidh rath Bhríd Stack agus a bás anabaí, tháinig fuadar chun pinn faoi chailíní scoile eile i gceantair Ghaeltachta i gContae Chiarraí. I 1919 d'fhoilsigh ceathrar cailíní cuntas cín lae sa Catholic Bulletin agus iad uilig ag trácht ar sheachtain dá saol. Tá stíl scríbhneoireachta na gcailíní seo ag teacht faoi thionchar Bhríd Stack. Tá féith an ghrinn ina gcuid reacaireachta, déanann siad áibhéil ar na heachtraí a luann siad, ach mar sin féin, cuireann siad cuntas glé ar fáil ar chailíní ag fás aníos i gceantair Ghaeltachta i gCiarraí. Ba í Áine Stack an chéad chailín a d'fhoilsigh a cín lae. Driofúr óg Bhríd Stack ba ea í. Chuir Áine Stack scéal chuig an Catholic Bulletin nuair a fuair Bríd bás. Ina theannta sin, foilsíodh comhfhreagras uaithi inar luaigh sí Bríd. An rud a scríobh sí ná, Do bhí ard-áthas orm nuair an duais a fháil agus do chuir sé lúcháir ar mo mháthair leis, ar shon gur chuir sé uaigneas uirthi nuair chuimhnigh sí ar ár mBrídín a bhuaigh na duaiseanna go léir. Foilsíodh cín lae Áine Stack i mí Iúil 1919 agus bronnadh duais uirthi de bharr a hiarrachta. Nuair a d'fhás Áine Stack aníos, chuaigh sí isteach sna mná rialta agus ba mhúinteoir í i gClochar na Toirbhirte, Cathair Saidhbhín. Chuir sí féin agus a cuid daltaí ábhar ar fáil do bhailiúchán na scol, agus le himeacht ama d'fhoilsigh sí 3 leabhar faoin ainm Sister de Lourdes Stack. Is léir ó líon na gcíonna lae a d'fhoilsigh cailíní scoile Chiarraí go raibh an-tóir ar chuntais scríofa sa chéad phearsa i measc na scríbhneoirí féin agus i measc a gcuid léitheoirí. Bhí daoine óga ar an mBlascaod Mór i measc a gcuid léitheoirí, agus ní haon chomhtharlú é gur scríobh Mícheál Ó Guithín agus Eilín Ní Shúilleabháin a gcuid cíonna lae sa bhliain 1923. Ach níor foilsíodh aon chuid de Chín Lae Ní Shúilleabháin go dtí gur cuireadh Cín Lae Cailín ó Oileán Farraige i gcló san Echo agus South Leinster Advertiser i 1931, agus mar a luaigh mé cheana, níor foilsíodh Cín Lae Uí Ghuithín riamh. Ar ndóigh, bhí Tomás Ó Criomhthain i measc na gcomhfhreagraithe ba ghníomhaí leis an Lóchrann ó 1916 go dtí 1919, agus is léir gur chruthaigh an Seabhac gréasán láidir scríbhneoireachta agus léitheoireachta sa phobal Gaelach áitiúil. Ba réamhtheachtaithe iad cíonna lae na gcailíní scoile ar sheánra na dírbheatháisnéise Gaeilge, a tháinig faoi bhláth tar éis do Thomás Ó Criomhthain a dhírbheatháisnéis a fhoilsiú sa bhliain 1929. D'fhás na cailíní seo aníos i bpobal a bhí traidisiúnta i dtaobh rólanna inscne de, chuidigh na cailíní leis an obair tí, mar shampla, ach is léir óna gcuid scríbhinní gur cuireadh scoth an oideachais ar fáil dóibh sna scoileanna náisiúnta. Go deimhin, trí ghníomh na scríbhneoireachta agus na foilsitheoireachta, bhí na cailíní scoile ag brú na dteorainneacha a bhain le rólanna inscne an ama sin. Ba mhinic a bronnadh duaiseanna ar na cailíní scoile de bharr a n-iarrachtaí agus is cinnte gur spreag na duaiseanna iad agus an t-aitheantas poiblí a fuair siad lena linn, le tuilleadh a scríobh. Ar ndóigh, ba nós coitianta é ag an am maoin de chineál éigin a thabhairt do chainteoirí dúchais chun iad a chur i mbun pinn, mar shampla, cuireadh íocaíocht agus bronntanais ar fáil do scríbhneoirí an Bhlascaoid Mhóir chun iad a ghríosadh le peann a chur ar pár. So, mar chonclúid, mar sin, tá borradh faoi léann stair na hóige le 10 mbliana anuas, in Éirinn agus go hidirnáisiúnta. Ach cé go bhfuil an-dul chun cinn déanta, tá dúshláin mhóra mhodheolaíochta romhainn agus muid ag díriú ar an ábhar léinn seo. I gcás stair na hóige, is féidir linne mar dhaoine fásta taifead a dhéanamh ar na páistí ach bíonn na páistí féin ina dtost, seachas i gcásanna fíor-eisceachtúla, na cailíní scoile i gCiarraí, mar shampla. Ó thaobh stair na hóige i gcomhthéacs na Gaeilge de, tá muid faoi mhíbhuntáiste mór má theastaíonn uainn tuiscint a fháil ar shaoltaithí na ndaoine óga san aimsir chaite mar gheall ar chúrsaí aicme agus cúrsaí teanga. Ar ndóigh, b'iad na páistí ó theaghlaigh rachmasacha, seachas ó theaghlaigh bhochta, a d'fhág dialanna, litreacha, pictiúir agus mar sin de ina ndiaidh, rud a lig do staraithe tuiscint a fháil ar a saol. Tá na foinsí a bhaineann le páistí Gaelacha an-tearc, toisc nach raibh léamh ná scríobh na Gaeilge ag a bhformhór go dtí gar do dheireadh thréimhse na hAthbheochana. Mar sin, tá sé fíordheacair peirspictíocht na bpáistí Gaelach a thuiscint, agus seo an deacracht is mó atá roimh staraithe na hóige. In ainneoin na ndeacrachtaí seo, tá súil agam gur éirigh liom a chur in iúl daoibh gur féidir linn tuiscint nua a fháil ar stair agus ar chultúr na Gaeilge trí bhreathnú ar an óige, fiú nuair a bhíonn peirspictíocht na ndaoine fásta i gceist go minic. Níl a leithéid de rud agus pobal ann gan daoine óga a bheith mar chuid lárnach de, agus níl a leithéid de rud agus stair ann gan stair na hóige mar chuid lárnach di. Go raibh maith agaibh.